Panengge duk pangabutte si kinabaya'anten, ga'i teddo'te magtuwi. Panagna'annen si dambuwa' bissā, ka'ubusannen si hinang. Ekka manusiya' magtutulak tungan-tungan lahat. Duk kaniya-kaniya duk me' sababanne, ka'ekkahannen sabab kamiskinan. Me' a'a magtutulak hāp pinakale, suga' ine ente hātinen. Ga' ne bissā we' pekkeng ne kew bang kalasahannu pamilyanun. Inin du bissā bino'o-bo'o kamihin para ga'i talessa kami kapekkengin. Kompleto ne kami kēmon sampay si baran. Suga' niya' masi talessa kami kulang. Sabab me' pangesseb kami si matetto'e. Hunit bengkette dunyahin sinandalan bohe' mettak amban matahin. Suga' ko' du sapantun dakanak urungannu hadja dambuwa' pilak, ko' ne sinna inin. Mura du kami pinasinna-sinna. Pegge' sabab me' bissā hadja kamaya' kew, kalasahan kami kew, esseb kami kew. Iye du iyan me' bissā makabasag kamihin, duk hinalga'an me' bakas pagsandal kamihin para si ka'amin. Tulak hadja kew si saddi lahat, ekka magpa'in dayahan ne kew. Awe' hep dayahan kami, dayahan si kalamma, duk dayahan si me' resibu amban remittance center, sabab si me' pinabo'ohan bulan-bulanin. Dayahan si me' dekdakan duk ellew-ellew paglimpiyuhin. Kami magaka hāp parasahan si lahat talahin, puting hadja katohanin. Magputing pegge' suga' kami magpabasag duk ga'i takite kalunukan kamihin. Suga' kami magsaye-saye duk katapukan kami kalammahin. Bang patekka suga' du magputing duk sinandalan hunitnen duk talessabi kahāpanin. Magputing pinakite-kite dem patta' we' kami kēgan hāp parasahannen. Diyalem luma' ko' me' hadji inin duk me' kasinna-sinna me' lahatin. Suga' ga' katohanbi me' dem patta' duk me' pagsaye-saye iyan nen inenna' kalammahan. Pegge' bang sōng tekka sangemin, tekka sab hunit sinandalanin. Ngesseb kew manamal pegge' ga' ne hibuk-hibuk, teppet u'an sawe'nu. Ubus ngimut-ngimut mettak bohe' matanun bu ga' pagtuhuran. Mura tahala' kakēgannu kekkohapanin, bang sab kew kellawan lammahan. Ko' kew sapantun pinutus ngalamma si me' bakas pinakitenu pabasagin. Hunit bang kew tala si me' kinalasahannun, ga' ne bakat suga' petti'. Sumunsaya' suga' ko' takay busu, kēgan suga' mettak bohe' matahin. Suga' ngase-ngase kami bisan kami kabuhatan sandalan kami. Duk ta'abut kami kasanyanganin duk si me' pamilya kami kinalasahanin.